color no hará ninguna diferencia. Entonces no te importará que la cambie. No me importa. Si no te importara, no diría nada. Y si me importara, no lo habría permitido. No se te ocurre una pregunta más banal para distraerme. Yo no trato de distraerte. No lo conseguirías, así lo tratases. Mejor así, para que puedas seguir paso a paso, segundo a segundo, como te derroto. ¿Dices eso después de hacer una aburrida apertura capa blanca? Las jugadas clásicas tienen una elegancia que los novatos no aprecian. Suenas como si supieras de qué hablas en realidad. Pon atención al tablero. Que toque un punto delicado. Esperaba una piel más resistente. En realidad, es que quiero que te percates de cómo elimino la primera pieza de muchas que arrasaré para derrotarte. Me sorprende que eso es una táctica de Fischer. Nunca muestras suficiente inteligencia como para eso. Tengo que admitir que me asombra que con tu ignorancia puedas conocer ese nombre. Es mejor que empieces a usar palabras más dulces, porque vas a terminar comiéndotelas. Si he de comer tanto como será tu derrota, comeré hasta saciarme. Falsas promesas, ilusiones vanas. Solo un ciego no vería la verdad de mis palabras, que se refleja en el tablero. Tal como siempre, lo necio de tus palabras solo intenta, vanamente, distraerme. Tan pobre tu memoria que tengo que recordarte mis palabras. No quiero distraerte. Quiero que veas paso a paso, segundo a segundo, cómo te derroto. Es de mal gusto estar tan enamorado de tu propia voz como para repetirte. No lo hago con gusto. Es un problema con lo dispersa de las mentes de la audiencia. Paso a menudo con mentes débiles. Vaya, veo que sabes del tema. ¿Es porque sueles hablar con mucha gente de tu nivel? Hasta la próxima vez, señor caballero.